Kardom karbira do anaphan pini ladak nilitum kachetong APSLC atima hinpen 17 Garampani umrongso Dimasa district along lasi nilitum pini labangso mailong kachar ju ponji asom rupik athemai khai bhan kenang so kachar ju lapen kachathan kachimum kenang so lalo lasi ilitum chethan the pulote khai da nang virji lasi non nitum ladak kachopapon alangli 17 Garampani pen candidate APSLC ahin pen alangli phan kachetoy dun alangli khai phan karja bun thipji phan alangli phan chupapolo alangli men ke Romesh Kathar pusta alangli men binong ke Astarson Kathar alangli phan ke hangpon ke Romesh Kathar pu pusita alangli document through download lote Astarson Kathar lasi alangli phan non asapso karju ponji do lasi alangli phan karju poni bala losa ante sa la first point na bang la hello nangli phan karju damji mate rat phan than kapachini ji phan EPSLC umrongso mane 17 Garampani Dimasa district arlo labangso party ke bang tong ke mema mate national party BJP Congress AAP TMC la ke bang tong ituma khai phan ke mema labang li rat phan sabso than pekla kon hasa karang lo ahok lo niliphan nalitum nangkar jubun thek pot suri kardom pajero tu manstame lalo ladang lon Dimasa olong APSLC a party kewang tong kemejima mate BJP ma mate Congress TMC atum kewang si kemeima khe pharman kolobang akache songo bang si kemejima pu nali hin penakar ju pon thek pot churu part piglo ahok lo ili tum ladak asol party do a party tinta alang tum kipudam alam theba ke akemeng se khai phan ka chisong piang se pusita meneli ke thegam no neli ka chinidam ateng pen pulutang te latung Congress army petame ilitung phan kenang apor ding lo lasu hempre ka farman pen khai farman nongli philang farman pu ilitung hat pen nangan ilitung dakdo karbi arada tuman sami chini lo Wano ne seta me alang tum khai farman pen lok se claim lu pustame ison bakta dak ake jog wan ilitung che thekdam long le la pusan se ne lin pen chini dam lo long le philang farman hempre ka farman pu naka che song pi pu seta minon antame haide pen kan koi in kora phong bong tame thang ta congress tum tame tuma ruling sex tame tum han thang na claim pi la pen pusona thaksi aku BJP se kemeji BJP se kichok je pusi aku ile tum phan nang che chak le lo la pen BJP tum man sme aku ile cho dengun thule lo sme la so aka cho dengun ang bong stame puthot alang le tum stame ile tum kar bia khai bata inong so khai phan na pivir det je phan na pi jut kok je phan nong le phelang ta na ke thi et je phan selang le tum hin pen ba ke puthot ile cho phan na claim thule lo tang tan le tum ra tum ta ma tha me la pen ke the ke ding tum ta ma tha me kolobang ka che song se hok ma bon ta me APSLC tum abang ke la pulo APSLC tum bang ke I phong hanang cheng lo ha 24 plus army pen non pini APSLC am hanang pe thek lo pen pini ana ka che song dam APSLC to aphan ko pese khai lo ang thek lo ma thek long le ma la bang nan tum ka do ya ra tum ta lam tha athema ile tum MP election kiram tang 2019 ani kan se ile tum sar jay ka tha ile tum khai farman palang ni na che song lin lo nang jalo ra tum phana mek pe prang lo la pen alang di la so arat phana mek pe prang hoi ma se MP election na ram dela ma se du yoi ma insam ri ma ile tum la so chi char dam nang hala ram hak pa na phis ta me alang di do de sang se pen aku claim tu de lo Cipiduk tule thot se LA ta me aku alang li na thorun tulo MLA ram haka phis ta me ke than ka pere kele ram delang keleng ram delang puse aku
MSC elections parman tame aku alang litum karbing long 26 Johnson silong tame alang litum bor ipen aku thol tulo same pok pi pen ki ber boson athak sela dakta ikaperen bor ila bison si litum che thegam long la son athak si pinier ni la di masa ulong same ili tungo phan aka prega party BJP Congress la pen TMC tang ho la pen dalo ka prega party tu mustame penala muni da rada phan pachong thoilo la pen da ke APSLC di masa mate 17 gorom pani lo ke APSLC na pilut le je phan se la tum target lo la an se la tum pudam det lo no la di hu ke na le tum na chi so na ni pu sitame APSLC aka chi song la ke kheye farman long ne phelanga farman nang li farman neli farman kani la kana li farman la pen rat atuma farman long ne phelanga farman tak da dang tum chini lam sena kolo bang se ake me la pen kai no ma seneli lam theke do ulang kaneng jeneng is tame aku akaprega question ta neli farman arju pontulang sipu la sela so timbang le litum invite dulu na